Evel-ezelden ayvan asravcılıq köyniñ esas ömrüni teşkil etken, ayvan baqması bütün qorantanıñ vazifesi olğan. Qırımtatarlarnıñ şu canlılarğa sevgisi bugünge qadar köy qocalığınıñ yaşamasına sebepçi ola. У меня отец, мы когда жили в Самарканде, я еще маленьким был, у нас дворик маленький был, вот, и он умудрился сделать такой сарай, ну, до, до 10 голов, мы в городе жили, там соседи не разрешали больше держать. Ну, у нас всегда были, я, я, я себя ребенком помню, мы ходили купаться, там через дорогу пройдем, там арык был там, я не помню, как назывался. Брали кусок мыла, купали их, и сами купались в этом арыке. Ну, было такое в детстве. Ну, люб... привыкли я, как бы, это самое. Вот. Я хочу сказать вот про сына, что он первый год приехал, помог, второй год приехал, помог. Ну, вот, любовь к животным, э, его он остался вот. Мало того, он женился в Москве и перетянул оттуда невесту. Все отсюда туда, в Москву едут и там остаются. Mirasnıñ bu yayını ayvan asravcılıq dünyasına daldıra ve onıñ meraqlı adetleri aqqında ikâye etmege istey. Evel-ezelden qırımtatarlar ayvan asravcılıq ile Qırımnıñ bütün köşelerinde oğraşqan. Çöl tarafta tuvar, halqımıznıñ esas mülkiyeti olğan. Belli ülkeşınas Vasiliy Kondaraki bildirgenine köre, bu yerlerde esasen at, deve ve qoylarnı asrağanlar. On doquzıncı asır. Qırımda ev ayvanlarınıñ arasında birinci yerni qoy, soñra boynuzlı tuvar tutqan. Bu ayvanlar saipleriniñ ğururı olıp, zenginligini köstergen. Eñ bay qırımtatarlar tahminen eki-üç biñ qoy, 20 tuvar ve at baqqanlar. Ayvanasravcılıq çöl, dağ ve yalı boyunda farqlanğan. Olarnıñ farqı esasen tuvarlarnıñ miqdarı ve soyundan tayin etilgen. Yerli mahsulatta çeşit Bağçasaray ve Qarasuvbazar teri zavodları çalışıp, türlü şeyler işlep çıqarğan, qoy yününden kilimler, minderler, yastıqlar yapılğan. Qoylarnıñ çeşit soyları da olğan. Misal olaraq, Qırım hanlığında çontuq denilgen qoylar bar edi. Aytalar ki, şu ayvanlarnıñ artına kiçik arabanı baylap, oña ayvannıñ quyruğını qoyğanlar. Çontuq 70 kiloğa bile yetken. Babam rametli, nu, rasskazyval, çto, nu, u ego otsa, u ego deda, nu, byli ranşe kurdючnıye, nu, Раньше, раньше были курдючные в Крыму. Они привезли, были привезены курдючные из Турции. Но мы вот когда приехали, когда начинали, начинали с цигеев, белые цигеи, ну, вот, хвостатые. Я не знаю, как они выведены. Ну, многие говорят, что это искусственно выведены в Китае. Ну, я так слышал. Они многоплодные. Двойни нам для чего нужны? Вот бывает такое, что мамка от, э, ну, крепко любит своего ребенка и заснула так, придавила, и все. Ну, хороший ягненок, и она как бы, чтобы мастита не было, ну, овец тоже бывает от избытка молока мастит, если вовремя не покормят. Ну, мы подбр под, берем с двойни одного ягненка, подкидываем, ну, чтобы не была холостая и мастита не было. Азиатские породы, они, э, у них материнский инстинкт очень развит, чем цигеи. У нас были цигеи, я просто помню. И цигеи там ну, процентов 20-15, они, их заставляешь прям, чтобы она вот окатилась, не принимает и все, их заставляешь, там, плекаешь. Плекаешь это, ну, заставляешь, э, чтобы... принимала своего ребенка. А вот азиаты, они, у них очень развитый материнский инстинкт. Qozulama vaqtında qoylarnı bir-eki ay devamında künde eki sefer sağğanlar. Ateş üstünde balaban legenlerde penir, qatıq yapqanlar. Qırımnıñ dağ tarafında qırqmasından evel qoylarnıñ yünü temiz olsun dep, özenden bir qaç sefer yürsetkenler. Çöl tarafta ise yünni yuvmayıp satqanlar. Изначально как бы идет подготовка к осеменению, то есть мы овец стрижем, откармливаем, ну, хорошо пасем на пастбищах. Вот. Ну, делаем окот плановый, то есть плановый это овца ходит 5 месяцев, ну, выхаживает ягненка внутри себя, вот как бы, и рожает через 5 месяцев. То есть 140-150 дней, там, плюс-минус 10 дней у них разница. Вот. Делаем плановые осеменения, покупаем кочкаров, заготавливаем корма, делаем зимний окот. Корма, ну, корма ячмень, пшеница, овес. Во время окота, например, я делаю в середине января, начинается у меня окот, числа 15-20. И заканчивается он тоже где-то числа 20 апреля. Вот. 3 месяца окот, вот, ягненок родился. Мы иногда принимаем окот и внутри, если погода позволяет, то и в степи тоже принимаем окот. Та, которая окатилась овца, содержим в одиночках. Вот мы специально построили одиночки. Два-три дня в одиночках, через два-три дня в пятерке образуется, ну, группа небольшая из 5 голов. Вот. Тоже два-три дня стоят, и потом эти 3 пятерки объединяем в пятнашки. Тоже два-три дня, и в итоге получается от 7 до 10 дней они внутри стоят. И потом уже объединяем их опять небольшие овцарки, их пасем, если погода позволяет. Если нет, то уже отдельно помещение, я покажу потом, 2 крыла у нас. Это мы находимся в тепляке. Тепляк это для окота. То есть тепляк от слова тепло. Барашки любят тепло, но это маленьким, а большим ягнятам уже тепло не обязательно. Самое главное, чтобы сквозняка не было и под ногами было сухо. Вот. Evelsi er çoban öz qoylar sürüsine müdirlik yapqan. Çobanlarnıñ yolbaşçısı da bar edi. Şu esli-başlı ve tecribeli çobanğa odaman degenler. Odaman ve qart çobanlar pek zengin olğan. Olarnıñ baylığı ise qoylarınıñ sayısı ile belgilengen. Çobanlar odamandan başqa iç bir kimsege boysunmağan. Baarde qoylarnı dağlı yaz yaylalarına otlamağa çıqarğanlar. Er köyniñ öz qoşamı, yani mahsus ayırılğan yeri olğan. Çobannıñ yaz meskenine qoş degenler. Qoşlar kiçik taşçıqlar ve pıtaqlardan qurulıp, ot ile qapatılğan. Zemaneviy vaqıt şu yerge koşara deyler. Çoban ava araretini pek yahşı añlağan. Köpeginiñ afıruvından sürüni yanında atlı, cayav yürgen adam ya da qaşqır dolaşqanını der al belgilegen. Er saba çobanlar öz qoylarınıñ sayısını teşkergen. Amma miqdarını esaplamay, bir baqışnen episi yerindemi, yoqmı, aman añlay ediler. Olar er bir qoynıñ cağından tanıp, onı individ olaraq sayğan. Yel nasıl tarafqa ateşni alıp ketse, o tarafta yañı yanğınnı yaqqanlar. Böylece, çoban ve onıñ sürüsi eki ateş ortasında qala edi. Soñra o qoylarnı endi yanğan yerge quvğan ve ateş olarnıñ artından yetip olamağan. Одной из традиций у Ну, все чабаны, наверное, со мной согласятся, что первого самого хорошего ягненка, ну, баранчика, баранчика, валуха, там, без разницы, самого лучшего э, чабан после окота режет себе. Ну, после окота как? Когда там 4-5-месячный самый, там, уже видно, там, килограмм ну, 18-20, э, э, делает шашлык, там, плов, я не знаю, там, люля, вот, и зовет, э, кто участвовал в окоте, угощает этим мясом, то есть не продает он его. А потом можно, э, если самое, продавать там, меняться, я не знаю. Ну, уже традиция такая. Ya çobanğa yardım etken bar edimi? Elbette bar edi. Bu, köpekler. Yani, Qırımda endi coyulğan Baraq ve Samson denilgen soylarıdır. Şu aqıllı ve açuvlı ayvanlar bir özü qaşqır ya da insannıñ yırta bilgen. Eger çoban sürüni aydağan vaqıtta dağlarda yürgen bir de bir turist rastkelse, oña çöküp oturmaq kibi tevsiyeler berile edi. Bu aqta 1929-ncı senesi Qırım qılavuzlarında qayd etile. Oturğan adamlarnı şu köpekler tiymegen. Yılda bir qaç sefer çobanlar qoy küreginde fal baqqanlar. Qoynı soyğan soñ, etini pişirgenler, küregini küneş tarafqa tutıp, burulmalarnıñ sayısına baqqanlar, qış ya da yaz nasıl kelecegini körgenler. Aslında, qozulama nasıl olacağını belgilegenler. Мне, честно говоря, хоть и трудно, но мне нравится окот. Окот. Он сложный, но он, э, как вам сказать, поучительный. Вот я восьмой год занимаюсь, э, я как бы э, все больше и больше узнаю новое про них. Характер их, повадки, ну, что надо делать вот так, а не вот так. Ну, что-то пополняется каждым годом, что-то что новое черпается, как бы, как э, э, ну, из вкусного колодца. Пьете воду, он вкуснее, вкуснее, также и с животными интереснее, интереснее. Çobanlarnıñ bildirgenine köre, ayvanlar adamlar kibi öz tabiat çizgilerinden ibarettir. Они схожи с людьми, честно скажу. Вот характер э, бывает и вредные, и хитрые, и наглые. И вот, э, ну, я иногда вот э, пасу сам тоже, когда ближе к посевам. И вот я пока на них смотрю, есть хитрые овцы, я на них смотрю, они отпускают голову и кушают. Стоит мне кто, кто позвонил, я отвернулся от них, и вот она уже за, за спиной, уже под, под ногами много травы, она все равно будет смотреть в посев. То есть она вот хитрая. А я говорю, куда пошла? Давай поворачивайся. Она раз, ушки вот так опускает и поворачивается. Evelsi çobanlar öz işini otlaqlarda Hıdırlez bayramından soñ, yani aprel 23-ü kününden başlağan. İşler ise qasım kününden, yani oktâbrniñ 26-sından soñ bitken. Ayvan asravcılıq halqımız arasında bu künge qadar populârlığını coymadı. Qozuçıqlar ise musafirlerni böyle meraq ile qarşılay.